Viral bisnis telolet, bayar 2.000 untuk sekali bunyikan telolet. Heboh di media sosial mengenai seorang bocah yang membuat bisnis telolet. Nampak dalam video tersebut ia membuat teloletnya sendiri dengan menggunakan mobil sedan biasa serta harus membayar jika ingin mendengarkan musik dari telolet tersebut. Pada salah satu unggahan di akun media sosial pribadi bernama @kedepanbentar, ia membuat sebuah konten dengan judul Telolet Date. Ia dan kekasihnya pergi ke sebuah lapangan yang sedang dikerumuni banyak orang untuk mendengar telolet. Lihat ada sebuah mobil yang sudah dimodif dengan dipasangkan suara telolet. Untuk mendengarkan satu melodi telolet per jam itu harus membayar sebesar 2.500 untuk sekali melodi saja. Ia lalu mencobanya dengan membayar sebesar Rp10.000 yang berarti per jam bisa mendengar sebanyak 4 melodi telolet.